Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Mari kita saksikan dakwah daripada Teungku Kasim Meukat Ubat, dan jangan lupa like, komen, dan di-subscribe. Nyang boh partai politik uroe nyoe di Jakarta, uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik di Jakarta uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Nan teupeue mi undang-undang LGBT? Hana, jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe lima boh partai politik ka setuju. Tinggai meutamah meulhèe boh teuk, kadang kali nyoe meutamah na partai barô lom kali nyoe. Nyang keujeuet geutanyoe piléh partai politik hati-hati. Sabab i dalam na bertopeng Islam. Nyoe bak droeneuh keumbali. Bak watèe politik berjalan jinoe Hary Tanoe, partai Hary Tanoe nyan, partai Perindo. Nyan na soe ketua umum? Ketua umum meunyoe tingkat geutanyoe jinoe Abu Paya Pasi. Nyan ketua umum, Kiai Haji Bajang. Nyan ketua umum partai Cina, nyan Cina tulen. Kira na PSI saboh teuk di Jakarta. Maka tanyoe hati-hati cari peurahô. Bèk tamita peurahô nyang membunuh bansa Aceh. Kaum muslimin berbahagia. Karena apa kan? Hati-hati. Lôn peugah, nyoe aneuk geutanyoe generasi sinoe. Kaum muslimin berbahagia. Ka. Meunyoe meunan uroe nyoe, aneuk geutanyoe ipeugét undang-undang lé Yahudi, undang-undang perlindungan anak. Nyoe neurasa uroe nyoe ka teujadi, ka berjalan. Teuma itu taanggap gét, berbicara untuk masyarakat, untuk kebaikan, tapi di dalam brok. Di luar dilukis dengan kosmetik. Nyoe meunyoe bahasa AP, casing sagai lagak. Di dalam takiban, wallahu alam. Jadi dipeugét undang-undang perlindungan anak, hanjeuet poh aneuk. Jok bak beuet nyoe bak teungku nyoe, nyoe u dayah. Karena jih nyang batat lam kawan geubri ngon punyueng lagèe. Iwoe u rumoh, teungoh ipajoh bu, ieu lé yah mirah punyueng, pakon mirah punyueng keu gam. Geuwéng lé teungku bunoe bak balè. Ka geurah jaroe keuneuk pajoh bu hana adeh, geupeudeh honda geujak u balè ju. Bèk neupiké aneuk lôn lamiet ma, hana neupoh-poh droeneuh. Beurani tunyok lam muka teungku, teungku, beurani tunyok, bèk salah. Karena kamoe poh aneuk, aneuk tersayang. Ijak bak rumoh sikula meunan cit, girôp-girôp, batat, icutiet pruet lé guru, beungèh yah. Tapoh keudroe teuh aneuk uroe nyoe, beungèh peulisi, idrop. Hanjeuet poh-poh aneuk, melanggar pelindungan hak anak, ipeugah. Nyang keujeuet aneuk hanjeuet poh-poh, yah hanjeuet poh aneuk. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam na lam TV. Nyan hanjeuet nyan keu yah poh aneuk. Nyang keujeuet aneuk ka bèk jeuet keu bui uroe nyoe dum, nyoe keuh nyoe penyebab jih. Aneuk droe teuh hanjeuet tapoh. Barokon aneuk aduen, aneuk aduen, aneuk adoe teuh jeuet tacegah keumungkaran jih. Uroe nyoe tidak boleh. Neujaga aneuk droe, bèk neuhuköm lôn. Taneumat bak punyueng kai seuôt nyoe karena adoe yah meupeukara ngon peulisi. Nyoe hati-hati, nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, aneuk generasi teungoh ibalot ngon bajèe beusoe, untuk ipeuhanco moral di dalam. Ka. Awak nyan dipeugah lom undang-undang anak di bawah umur. Nyoe cukup bahaya lom. Nyoe pemerintah nyang peugah. 80% Islam, tapi di parlemen 20% sagai Islam. Meunyoe nyan perbuatan. Kaum muslimin berbahagia, cit ibu bangai aju. Ngon agama, peugah bantu agama. Tanyoe hana siap lam punyai peugah patéh. Jadi kaum muslimin, kon makna berontak. Persiapkan diri cara kerja lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe meunan, ka, kemudian saboh treuk, di bawah umur. Anak di bawah umur. Lam agama Islam 13 thon di bawah umur mi. Nabi 13 thon di Jabal Qubais hana puasa, hana zakeuet, hana haji, hana fitrah, hana seumayang. 13 thon di Jabal Qubais. Setelah Nabi peurintah ék u langét, geuteurimong seumayang, geutrôh inan baru beuribadat 14 tahun. Jadi, uswatun hasanah bak Nabi contoh keu geutanyoe, geutanyoe 13 thon umu, dari lahé bak ma sampai 13 thon, nyan gohlom taklok huköm keu geutanyoe, gohlom akil baligh. Jadi gohlom taklok huköm, gohlom wajéb takeureuja nyang wajéb. Karena gohlom peunoh akai, mantong geukira ureuëng pungo. Nyang keujeuet watée buleuen, watée uroe Jumat, dikheun lé aneuk bak ayah, "Ayah, ilôn awai that woe i gampông lôn. Awai tawoe uroe Jumat, uroe ya. Awai sikula, awai tawoe sikula uroe Jumat. Hanya igoe ijak bak Jumat, mangki bah woe sikula ikah. Soe jak bak Jumat, hai ureueng mai kah, mai lôn. Ikah hana wajéb Jumat, entah namiet keuh. Mamak nyang ka rayeuk hana geujak, goe pat geujak u blang keudroe. Kan dimak keu ureueng inong jih hana wajéb Jumat. Nyang wajéb Jumat ka soe siah? Ureueng pungo, mayah hana jak goe. Hai lôn pungo lôn. Nyang keujeuet ureueng hana wajéb Jumat, ureueng pungo gohlom talok akal. Nyang laén wajéb, beudôh ureueng jak cu udeueng droeneuh. Na lapor bak polisi. Idrop lé polisi, hasil peuriksa polisi, teunyata pungo. Óh lheueh peuriksa lé polisi nyang cu udeueng droeneuh pungo. Meunurot droeneuh idrop lé polisi ureueng nyan? Meunyoe idrop berarti polisi nyan pungo, kon ureueng nyan. Jadi ureueng pungo hana talok huköm. 13 thon umu, gohlom talok huköm nyan lam Islam geukheun di bawah umur. Ipeugah lé Yahudi keupada ureueng Islam, teumasok Indonesia, di bawah umur 18 tahun. Nyoe aneuk miet 18 thon di bawah umur. Buka kacamata, kalon keu Jakarta. Bahkan u Aceh na, tapi gohlom le. Jakarta nyang ka le, kalon. Perampokan, cok, perampasan Honda. Óh lheueh nyan perampasan HP. Tawuran SMA Pantai Labu ngon SMA Aluwi Putéh, peugah tawuran. Itak ureueng ngon celurit sira idong-dong woe-woe sikula, sabé-sabé sikula. Perkosaan, saboh inong iperkosa lapan droe, buet aneuk sikula. Idrop lé polisi mamandum, hasil pemeriksaan, 22 droe idrop, dua droe nyang na umu 20 thon. Nyang 20 treuk nyoe, 3 buleuen kureueng 18 uroe, 18 thon. Nyang 20 droe treuk, 3 buleuen kureueng 18 thon. Nyan han jeuet idrop lé polisi. Dikembali kepada orang tua, rehabilitasi. Boh lôn tanyong bak droeneuh. 18 thon umu aneuk agam, keu ék ipeuraya pruet inong balée meulimong boh sidroe? Ék. Aneuk inong 18 thon umu, peue han ék itoh aneuk meupeuet boh jih? Teuma nyoe di bawah umur lam Cina kira that. Maka tujuan ipeugah lé Yahudi lagée nyoe didukung lé pemerintah Indonesia, ibalot ngon bajée beusoe, sehingga barô dipeuanco moral dari belakang. Droeneuh ngon lôn hana iboh yum lé keuneuk maté dua uroe teuk. Nyoe generasi peusanit. Nyang keujeuet jinoe aneuk muda, aneuk muda generasi bandum luar biasa. Han jeuet tadidik lé uroe nyoe. Pat peraturan sudah terjadi. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, nyoe peue teuma. Kheun Tuhan lam Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyoe ka trok ata Tuhan peugah. Hana seunang Yahudi dan Nasrani sigohlom tanyoe peugah peue nyang teubiet lam agama tamong lam agama jih. Meunyoe ka trok keujadian uroe nyoe peue teuma melahirkan nyan. Lahé watée tabaca beuet, "Sadaqallahul azim," maha benar Allah atas segala firman. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang yue peuanco Islam Tuhan cit. Mangkiban cara tanyoe uroe nyoe? Dasah barang tatak Yahudi han jeuet beungéh Tuhan. Meunyoe neubeudôh neujak po Yahudi lé droeneuh hana soe reuloh agama, ka keuh beungéh Tuhan. Sedangkan Tuhan sengaja geupeulahé jih untuk reuloh agama. Meunyoe neureuloh agama, neupoh lé jih hana soe reuloh agama, tatabeuet Quran hana tabaca lé sadaqallahul azim. Hana, walan tarda angkal yahudu, hana goe Yahudi reuloh agama, nyoe ka tuléh Quran. Hana lah, Quran tuléh, ternyata hana ka tapoh. Jadi meunyoe meunan kiban cit nyoe Yahudi ka reuloh agama teungku, kiban. Droeneuh neubeudôh neujak u Luengsa, u keudè lôn. Ujeuen ka itôh. Neumeudoa, "Ya Allah, neubi beupirang ujeuen keuneuk jak u keudè." Keupeue doa, neumeudoa beupirang ujeuen, droeneuh igoe peureulée keu ujeuen, ie mon ka tho dum. Droeneuh urusan jak lam ujeuen, jak laju, bék neumeudoa beupirang ujeuen, sabab nyan Mikail kon Mikail droeneuh. Meunyoe meunan kiban cara tajak lam ujeuen, pakèk mantel. Lôb lam mantel, jak aju lam ujeuen, ka hana peungaroh ngon doa droeneuh. Jadi meunyoe ka trok Yahudi reuloh agama, ka neusadari, ka neuteupeue uroe nyoe perbuatan Yahudi nyoe menghancurkan agama, lheueh jipeulindong aneuk tanyoe deungon bajée beusoe, sehingga ipeuanco moral melalui sabu-sabu, melalui budaya, semuanya. Geutanyoe tidak bisa berbuat banyak, hanya melihat karena diundang lé undang-undang, peue harus tapike uroe nyoe. Tapoh Yahudi kon, peue cit. Na ayat laén geutanyoe geupeutreun lé Tuhan keu geutanyoe. Peue ayat? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, peuseulamatkan aneuk kah, keuluwarga kah, peurumoh kah daripada perbuatan-perbuatan Yahudi yang sedang bekerja pada uroe nyoe. Kiban cara tapeuseulamat? Inilah satu-satu jalan kepada pendidikan agama, tidak ada lain. Meu'ah lôn peugah nyan. Nyoe HP nyoe jameun tan. Ka hana jameun nyoe HP nyoe. Oh, nyoe itu lah HP nyoe, nyoe dumpeue na. Aneuk dara di SMP, SMA, HP nyoe ipakèk sampai fakultas nyoe HP nyoe bak jaroe. Itu nyoe tapeungang jakrong malèe lapéh, sok dua maupun lapéh. Bèk deuh nyoe bak aneuk dara tu. HP nyoe bak jaroe jih. Meunyoe HP nyoe bak jaroe aneuk dara, peue hana tatengok lé HP nyoe jih neupeugah lah. Kon atra tengok, atra gok ma, atra gok na tabang atra tengok, pui gok meucabeueng lagèe gok beusu nyang bulak lagèe tiang listrik, ci peugah that. Nyoe ci peugah that. Maka malèe hana lé, moral ka abéh jinoe, hana ceurita lé jameun uroe jih SD gah limong ijak sikula, lahé adoe jeuet tapeugah itiek lé kapai beuklam. Glah limong SD ijak sikula jeuet tapeungeut adék itiek kapai beuklam, ya, rau bong nyang teumpom. Jinoe hana peue tapeugah lé. Nyoe. Éh lam kama itu, kunci kama peumaté lampu éh ngon ayah. Aneuk dara teuh HP nyoe bak jaroe. Maka ikalon jih nyoe lagèe nyoe geuilanya mak droe kuliah. Memang kon ma jih ureueng laén. Man na cara laén, cara keureuja jih neupeugah. Nyoe neuci jaweueb tiga putra. Maka uroe nyoe hana lé mi. Maka malèe moral sudah rusak. Bèk tapakèk, pakèk. Nyoe keupeureulee ilmu agama sebagai penyaring atau filter. Wada' syai' fil makan. Sabab inoe neukalon keu perkembangan perzinaan, perkosaan, kekerasan seks. Kekerasan seks nomor 2 terjadi di pesantren setelah fakultas. Hati-hati. Kekerasan seks terjadi nomor 2 di pesantren setelah di fakultas. Aneuk dara SMP jinoe mi 60 persen hana lé, 40 persen hana lé peurawan. Tingkat SMA 60 persen hana lé peurawan. Tingkat fakultas 80, 75 persen aneuk dara hana lé peurawan. Maka uroe nyoe itamong teuntra aneuk dara, itamong polisi aneuk dara. Uroe jih syarat mutlak beupeurawan. Aneuk dara tamong polisi teuntra syarat mutlak uroe jih beupeurawan. Uroe nyoe hana lé, hana pakèk lé peurawan, sabab hana lé peurawan aneuk dara. Nyoe ngeuri teupeue hana? Nyang keujeuet mi jaga jarak. Ilmu beuna untuk kita batasi. Jih bèk tapeugah nyan lôn teungku ceurapée, ceurapée lôn, manok, manok lôn, dah saboh geureupôh dua, hana peue bèk peugah nyan. Bak ceurapée manok malaikat ukuran kon ata droeneuh. Nyoe lôn hana luwa malam nyoe, éh bak rumoh panitia. Bak ureueng bèk kapeuéh luwa ngon sai ka jamoe, ya sai jamoe, kapeuéh lam saboh sapat ngon cuda dua, tapi-tapi tuha keuh. Cuda pih hana lé ko ka trép, éh sapat dua hana peue nyang sapat nyang teungku. Boh meunurot pikeran droeneuh jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan. Tapeuteungku droe ngon meulukak ngon tumpo, ngon nyan hana peugah pakeuteungku keunan. Ilôn ka tuha lôn han peubuet lé, meurok laén teubacut-bacut. Nyang keujeuet hati-hati mi, jaga jarak, juga guru, juga murid. Harus ada batas. Sabab nyoe hai tapeuteulé lé. Terjadi perkosaan macam-macam terjadi, teori di sinoe praktek keudeh nyoe terjadi. Maka mi dan sekalian asoe syurga. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, meunyoe meunan tanyoe teukeumbali nyoe, nyoe ka meulingkeue keudeh lôn peugah, tawoe bak soe ilée, bak masalah nisfu Sya'ban. Bak 15 nisfu Sya'ban, nyan buleuen peunghisaban amal. Hikmah buleuen nisfu Sya'ban nyan, rayeuk hikmah geutanyoe geupeulahé, geupeutreun ayat Quran lé Allah, ayat seulaweuet. Sabab seulaweuet nyoe beubeda, padahai meunyoe hana seulaweuet, tiala lôn nyoe bajeueng mandum hana seulaweuet. Peue sabab lôn peugah meunan? Tuan Siti Hawa geumeunikah ngon Nabi Adam, jeulamé keu Tuan Siti Hawa seulaweuet 10 goe. Meunyoe hana seulaweuet ka geuh hana, hanjeuet geumeunikah Nabi Adam. Hana jeulamé. Maka ayat geupeutreun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Asa, Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ayat nyang geupeutreun. Jadi ayat geupeutreun lé Allah, wahai orang berselawat kepada Nabi dan Tuhan sendiri juga berselawat. Jadi berdoa, selawat nyoe geupeutreun watée buleuen nisfu Sya'ban nyoe. Jadi hikmah buleuen nisfu Sya'ban besar jih yaitu ada ayat yang turun untuk selawat. Jadi malam 15 jih geutanyoe mi bertasbih, geuyue seumayang tasbih. Han ék sithon tiga, limong thon tiga. Han ék limong thon tiga, teuma udeb tiga beuna seumayang tasbih. Geucatat amal baik geutanyoe 15 nisfu Sya'ban, baik atau buruk tercatat pada malam nyan. Nyoe kafé droen atau lôn kafé, fusoh na'udzubillah, tercatat pada 15 nisfu Sya'ban. Nyan keuh jeuet mi dan sekalian, geutanyoe dari buleuen Rajab bunoe meulangkah, peubeureuséh até, kemudian tamong dalam buleuen nisfu Sya'ban, nyoe buku barô, itamong dalam buleuen Ramadhan, nyoe geukheun bulan suci. Karena yang suci bukan bulan, geutanyoe tapeusuci droe dalam nyan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi geuhôi lé Allah untuk puasa sesuai dengan ureuëng nyang laén nyang ka takwa lagée barokon. Lagée nyang ka ureuëng nyang pernah takwa. Kenapa kan? Man sama Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Puasa nyoe ka lhée boh ronde mi. Ronde awal untuk geutanyoe maghfirah, ronde kedua, ronde awal itu rahmah, ronde kedua maghfirah, ronde keulhée itqum minan nar. Jadi dalam bulan suci Ramadan nyoe, yang pertama sekali cara beribadat nyoe beujroh, beusuci lahir dan batin. Nyoe ngat meuteumeung hikmah Ramadan. Kemudian kaum muslimin berbahagia, meunyoe geutanyoe mi hana tatoh peusuci diri dalam Ramadan, sama dengan Ramadan nyan hana makna bagi geutanyoe. Nyan keuh jeuet peureulée meununtut ilmu, yang pertama sekali, makanan nyang tapajoh hari-hari. Yang kedua, penyelamatan puasa lidah tajaga, sabab jih meunoe lôn peugah. Bila keselamatan salah amal dengan dua hal. Yang pertama, lidah bék kuto, até bék brok, nyoe jaga. Lidah bék kuto, até bék brok. Nyoe seulamat mandum. Sabab pakon lôn peugah meunan? Ureuëng geutanyoe uroe nyoe até hana geupeuseulamat. Peutunjukan syariat keupada ureuëng. Syariat dahé jih gét mi, di dalam hana gét. Salah saboh cuntoh lôn peugah. Peungeurtian ureuëng ibadat uroe nyoe peulahé sagai, peulahé. Padahai bék lahé bak Allah, bék lahé bak masyarakat, hana peue, nyang penting ngon Allah. Salah saboh cuntoh, tabeudôh nyoe tajak u Arab. Nyoe trok keudeh tacok aneuk batée tarom zin, zin lom, lempar zumrah geupeugah. Maka ureuëng woe di Arab pada umum geuanggap nyan amphon dosa. Padahai 98% ureuëng geutanyoe woe di Arab geuanggap amphon dosa. Jadi peungeurtian ureuëng geutanyoe uroe nyoe seolah-olah haji nyoe teumpat teuboh dosa. Geutanyoe mi, "Allahumma labbaika." Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanoh Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Pada dasar jih mak meutuwah beusuci sinoe barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng, óh woe ideh amphon desya, seolah-olah bajak gadée yah ideh. Nyoe hinoe lé beusuci, barô beurangkat keudeh. Óh trok keudeh geujak cok jén, geucok aneuk batée geurom jén. Seudangkan jén nyang di Arab nyan jén syariat. Syariat han geutueng lé Tuhan meunyoe hana hakikat. Puasa syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Seumayang syariat tanpa hakikat hana geuteurimong. Segala ibadat syariat tanpa hakikat hana geutueng lé Allah. Man dan ibadat ngon peue taibadat? Ngon badan, ngon ilmu. Sidroe ureuëng jameun Rasulullah, Rasulullah geujak u meuseujid ibadat jih idong bak pintoe meuseujid. Ngon seurban, ngon jubah. Ureuëng teungoh seumayang lam meuseujid sidroe geuh. Trok Nabi keunan ibi saleuem lé jén, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb, "Assalamualaikum Muhammad." Kheun Nabi, "Peue kapeugah kah kon jén? Hanya bang keulimot neuteupeue cilong jén." Nabi geuturi jén meuda meuseurban. Geutanyong lé Nabi, "Ho kajak?" Lôn peukaru ureuëng seumayang, apa? Man pakon han katamong laju? Na ureuëng teungeut di dalam. Takot jaga gobnyan han tuho jak lôn. Ureuëng teungeut ya keuh, ureuëng seumayang hana ya keuh. Pakon meunan? Nyang teungeut nyan hai Muhammad ureuëng malem, ibarat. Nyan meunyoe jaga gobnyan hana tuho pulông lôn. Nyang keujah hana tamong lôn dalam, nyang teungeut di dalam. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, "An-naumu alimun khairul min ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malem leubeh gét daripada ibadat ureuëng jahil. Jadi uroe nyoe mi, daripada beribadat tanpa ilmu, leubeh gét berilmu. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal hana ilmu sesat. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, syariat, keureuja, tarekat, jalan, hakikat, tujuan, makrifat, pengenalan dalam iktikad Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyoe ilmu. Jadi miseue meunoe lôn tuan peugah. Sabab nyoe, nyoe meuáh mi lôn peugah supaya kan gét untuk geutanyoe. Sabab lôn kalon ilôn kadang-kadang bék ilée taneupeubuet, arah keunan pih hana lé, pih hana taseutôt lé ilmu. Asai kamoe mada mantong ka jeuet mantong, ka jeuet keu seumayang, ka jeuet, padahai seumayang pih hana beutôi lom. Jadi lôn peugah mi bacut, nyoe sehari-hari lé ngon tuoh cara keureuja ngon meudapat bulan suci Ramadhan, ngon sempurna bulan Ramadhan. Watée maté ureuëng geujak teungku imum bak kubu. Maté droe, maté lôn geujak bak kubu. Óh trok keunan geuduek bak ulée kubu, bak ulée lôn geuduek teungku imum bak kubu. Ureuëng ramé watée lôn ka u dalam. Geupeugah teungku imum, "Nyoe satu droe ureuëng dua droe bék yo teuh. Trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuh. Khalqin min khalqillah." Peuneujeuet Allah trok. Geujak teumeung bak gata treuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka, ma ikhwanuka." Jaweueb lé gata lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Abéh geupeurunoe lé teungku imum mandum, beudôh teungku imum woe droe-droe neuwoe bandum, tinggai lôn lam kubu sidroe lôn. Na siat trok malaikat. Trok malaikat lôn hana yo lé ka geupeugah teungku imum trok makhluk Tuhan dua droe. Lôn breh-breh cit trok ka trok. Trok keunan geudong ju bak ulée lôn geutanyong ju lé malaikat, "Ma ikhwanuka? Ma rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." Watée trok bak "Ma ikhwanuka?", peue geujaweueb teungku imum? "Ikhwanul muslimin." Geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn jaweueb. Malaikat geujak dua geuh, surat dua ôn geumé, atra geujok lé malaikat Rakib dan Atid. Rakib Atid geutuléh peurbuatan tanyoe peue nyang tabuet dan tapeugah. Droeneuh neudeungoe haba lôn nyang meusuara, neukalon nyang meurupa. Di dalam nyoe hana neuteupeue droeneuh. Tapi Tuhan Maha Tahu, geucatat lé malaikat. Watée lôn ka maté geujak geujok bak malaikat Mungkar wa Nangkir. Nyoe hai, ata Imam Kasim nyoe ka meuninggai, ata nyoe. Geucok lé malaikat Mungkar Nangkir geujak ju keu lôn, nyoe meunoe geupeuduek rot likot. Geudong ju ikeue geutanyong, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Islam, Al-Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn peugah bak malaikat. Surat nyoe ka lheueh geutuléh lé malaikat Jibril ka geujok bak gobnyan. Geumat likot lagée nyan. Bak lôn peugah, "Ikhwanul muslimin." Geupeutunyok ju malaikat, "Peue ka peugah ma tanyoe? Nyoe pat meutuléh kon meunan. Teuh udeb lam donya 11 rumoh ka meupaké bui budoe, ngon cara ma ka hana gon. Até deungki iri bak kah bandum duek ka peugah ikhwanul muslimin." Nyoe geusipak han teudeungoe peuleueh angén. Cuman neuci pike siat nyoe lagée nyoe cara keureuja, ék jeuet meunan teungku imum geujak peungeut malaikat, peungeut tanyoe keunoe lam kiban cara. Nyoe kiban cara ci peugah that. Peue meumadat, peue ék asée ngon singoh tanpa uroe nyoe nyang keujeuet inoe mudah urusan. Ureuëng seumayang hana payah lé. Ata seumayang geukira-kira mantong padum thon na 15 thon hana geuseumayang kira-kira. Wie dan jaroe ju. Siuroe limong goe, limong goe seumayang, padum limong goe, sithon sikian ploh reutôh goe, sigoe siuroe padum breueh. Ini tu pulang puléh. Abéh breueh geuwie jaroe na 2 thoi teungoh. Hana seumayang, boh breueh dua thoi teungoh. Breueh nyang na siton, hana peue bagi tulak lhèe goe. Tulak keudeh sigoe, tulak keudeh sigoe, keunoe sigoe treuk kapreh, ka sép lhèe thoi teungoh. Jok ju, hana payah seumayang lé. Na ileumèe tulak breueh jih neupeugah. Tulak breueh ngon seumayang mungken nyan jeuet keu seudeukah na. Tapi seumayang han itôb ngon seumayang. Bèk peumudah-mudah urusan Allah. Watèe maté hana jak beuet lé. Cok péng mantong 15 juta yue beuet bak ureueng laén mantong keu mak teuh, beuet that keu mak lôn. Sabab tadeungoe geupeugah meunyoe na ureueng beuet, meunyoe na ureueng deungoe geubeuet, hana trok malaikat geujak su. Geupike geuh malaikat lagèe Iblih kaya keu Quran, han geujak-jak lé deungoe ureueng beuet. Jadi nyoe lagèe-lagèe nyoe keuh nyang peureulèe mi lôn peugah bak droeneuh, supaya untuk datang ke pengajian. Fidyah seumayang puasa na, tapi peuseumayang hana. Meunyoe tajok ata nyang ka neutôb seumayang geutanyoe, mungken jeuet keu seudeukah meunyoe beunar. Nyang seumayang tidak bisa ditempel dengan breueh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe inoe ringan masalah syariat. Tapi keu ata ka beukeudeh teungoh ka bèrèh. Inoe hana masalah sapeue, lagèe na bak lôn. Bak lôn ureueng asai lheueh geubang Isya, buleuen puasa. Kub teuga-teuga geumeucai. Sabab buleuen puasa, meunyoe ban-ban puasa, ureueng inong peunoh jak meutraweh. Asai ka ban puasa, reulamé ureueng inong jak. Nyang ka meuli habéh-habéh, habéh jukroe. Nyang keu nyan asai lheueh azan Isya, kub trép-trép geumeutalaweuet, geumeucai meunyoe na ureueng inong. Peue teuma geukheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Jadi lôn peugah lé lôn, bak saboh malam lôn peugah nyoe bèk lé neumeucai lé neubang. Meunyoe hana tem meuseulaweuet neuduek atau meulasah, keupeue neumeucai lé neubang. Geubeudôh Teungku Imum geupeugah bak lôn nyan kon cai nyan, ileumèe nyang geukheun nyan. Nyoe hinoe meudawa ureueng Islam sabe-sabe Islam. Mupake antara Islam ngon Islam. Jadi mi lôn peugah bak droeneuh, di lôn peugah ileumèe, Teungku Imum peugah ileumèe, lôn peugah cai. Peue teuma geukheun maka lôn peugah cai. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyan lôn peugah ilôn cai, Teungku Imum lôn peugah ileumèe. Meunyoe lagèe nyan ileumèe, uroe akhirat geupeusapat ureueng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek lam nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam nuraka. Beudôh Nabi geuareueng. Meunyoe lagèe nyan buet Nabi Muhammad kareuna gobnyan seutia, keupeue geupakèk malaikat uroe akhirat, geupakèk Nabi mantong lé Tuhan, Muhammad keunoe lé Tuhan. Nyoe awak gampông Tingkeum nyoe ci eu lam nuraka peue lam syeuruga. Adak geujak tiek keudeh lé malaikat, geujak rueng lé Nabi nyang dudoe, ka geupakat ngon Nabi mantong bak dua keureuja. Jadi geutanyong lé Teungku bak lôn man kon lagèe nyan, lagèe nyan tapi kon nyan. Lagèe nyan tapi kon nyan. Kiban cit Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Maka ileumèe peureulèe peumahaman nyang keuh peureulèe tajak beuet. Bèk sayang. Jangan ipeulhah karena ipeulhah si ureueng hana ileumèe dum mupake. Nyoe ka tapeugah, nyoe kan mangat nyoe lagèe nyoe kan, mantong kana ileumèe bacut, nyoe ka tapeugah gob sesat kan biasa nyoe. Padahai meunyoe ureueng meuileumèe han geujikheun gob sesat. Mi dan ayah sekalian, lôn peugah teuk meunyoe meunan pakiban. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Di teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureueng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang ta syeuruga Islam, seulamat, seujahteura. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong syeuruga. Ureueng maté lam Islam hareuem tamong nuraka. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Ureueng maté lam Islam hareuem tamong nuraka, wajéb syeuruga. Nyang teuh nuraka jahiliyah, nyang teuh syeuruga Islamiyah. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, teuh apui tutong, irôm ngon batèe, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'é lam kanat bu, jipoh patah igoe. Nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyan lagèe nyan nyang beutôi. Meunyoe lagèe bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ureueng agam ka jeuet peulaku inong-inong gob laju hana peue, na Nabi geujak cok teungoh bak yo na. Keucuali hana gobnyan. Meunan ileumèe. Nyan keuh jeuet peumahaman jih hana. Jadi watèe maté ureueng geujak Teungku Imum geujak peuingat, "Ma ikhwanuka," toh syedara gata, tajaweueb ikhwanal muslimin, nyoe kon meunoe cara keureuja, ilmu lhèe boh lam agama. Nyoe deungoe lôn peugah ngat seulamat puasa. Bèk puasa ci a ci in meukeutut hana dong seumayang, hana pré, tapi até brok lagèe ham teupeugah. Kiban cara tapeusaboh ureueng Aceh. Nyoe Aceh nyoe peureulèe meusaboh nyoe. Meutabô peureté politik keudeh le di Aceh, tapi ureueng beumeusaboh até. Pakon? Aceh nyoe saboh saat keumbali keu Aceh mi neupatéh lôn. Nyang bèk tanyong pajan, hana tupan jah ilôn nyang tuan jah. Sabab meunoe nyang peunteng meunoe mantong lôn peugah. Brôk jeuem na leubeh 12 boh lam brôk jeuem. Boh jeuem droeneuh, boh jeuem lôn, boh ubit, boh rayeuk, leubeh jeuem dua lam jeuem 12 boh leubeh. Nyoe jeuem poh 11 nyoe. Nyoe, jeuem poh 11. Mi. Poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue teuma? Jarôm. Jarôm nyang gohlom na, poh 12 ka na u dalam. Qadarullah yang belum kita tahu kapan. Nyang keujeuet peureulèe lôn peuingat syedara lôn, kareuna pakon, bèk meupaké masalah peureté le di Aceh bah beuleu keudeh peureté, tameupaké ureueng watèe pemilu. Nyang paké ureueng Aceh watèe Jokowi ngon Prabowo. Jokowi hana piléh PKI geupeugah. Inoe Prabowo peue ka teuma? Kan ka ilèe punggong Jokowi, peue ka jih ka PKI. Nyang keujeuet dia turot teupeu peubangai lé gob. Watèe peujalan pemilu Aceh nan teungoh cara jih Quran keu lagu, firman keu lagèe, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipèe. Nyoe uroe nyoe na ureueng peugah lom kana peureté Aceh lom saboh teuk PAS, Partai PAS, atra ulama. Nyan peue ka ipeusaneut nyan, begini begitu. Kana ureueng peugah meunan, teuk saboh mantong PA i Aceh keupeue that. Bak lôn bah beuleu keudeh. Bah beuleu keudeh partai di Aceh. Kawé bacé pakèk cangguek, kawé seungko pakèk glang, kawé kakab pakèk udeueng, kawé surèe pakèk biléh. Meunyoe takawé surèe taboh cangguek, ék ikab meurok droeneuh. Bah beuleu peureté, nyang ulama piléh ulama, nyang ureueng GAM piléh ureueng GAM, ureueng carông piléh ureueng carông, tanyoe peureté bangai piléh nyang bangai-bangai. Óh ka meusapat keudeh bak parlemen ureueng nyan, geupeurapatkan barisan, geutuntut Aceh nyang ka ipeulaku lé Jakarta. Uroe nyoe Aceh termiskin di Indonesia. Termiskin nomor satu ureueng Aceh. Bloe kapai ureueng Aceh, peumeurdeka, han meurdeka Indonesia tanpa Aceh. Kapai ié ureueng Aceh, malai hak panglima laôt ureueng Aceh. Kaum muslimin berbahagia, dumpeue bak Aceh, trok bak méuh ipai Jakarta ata ureueng Aceh. Tapi geutanyoe Aceh kiban peulaku uroe nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, pakon nyang ka meujanji hana ibi, peue sabab? Sifeuet bansa lôn, carông gob han teumeungaku bangai droe hana teupeue, nyoe keu lagèe nyoe rata. Maka beusaboh ureueng Aceh mandum, wada' syai' fil makan, letak benda pada salah satu pada ahli. Kalau tidak, kehancuran akan tiba. Meu-uek beutôi keubeue hana salah, tapi uek jakeuet han jeuet keubeue. Payah taakui nyan. Meu-uek keubeue, uek jakeuet wajéb teungku imum, nyoe nyang beujalan. Nyoe keu salah persepsi uroe seupôt. Maka lôn peusan syedara umi ureueng syik, peurapatkan barisan ureueng Aceh nyang teupiléh bak parlemen i Banda Aceh. Lakèe MoU Helsinki nyang kami di Jakarta, meunan cara. Partai politik bah le, nyang salah nan teupat teungku. Watèe trok Banda Aceh, trok u Lhokseumawe, óh teupiléh lé lam gampông, trok keudeh geujak duek, geumeupaké lagèe asai rupah tuleueng, nyan barô salah. Nyang keunan salah. Bèk salah hana bèk salah ureueng le peureté. Tanyoe salah tapaké. Demi keupeuntengan ureueng Aceh mi ka. Nyang keujeuet ureueng peureulèe beumeusaboh di Aceh. Keureut agama tapeusatu. Neudeungoe lôn peugah ka. Watèe ka maté geujak malaikat nyang ma ya khaunuka. Toh surah kata. Tajaweueb Ikhwanul Muslimin. Seudangkan malaikat ka geutuléh lam donya. Droeneuh ngon lôn udép pakriban, iri, dengki, sombong, congkak, itu bak mandum droeneuh. Na péng gob nyang susah. Oh, hana péng ureueng apa-apa teuh. Jadi nyan ban até tanyoe. Tanyoe ureueng brôk até, nan teuh ureueng brôk até saban lagèe ureueng lom gob éh ngon lakoe. Takureh pité-pité talom gob éh ngon lakoe. Nyan meunyoe tauet talom gob éh ngon lakoe, soe nyang susah? Ureueng lom peue ureueng éh ngon lakoe? Nyang lom susah. Ureueng éh lakoe beuteupeue droe geutanyoe. Ureueng brôk até na, nyang brôk até susah. Ureueng laén hana. Nyoe kaya gob pih susah, hana gob pih apa-apa. Jadi geutuléh lé malaikat. Cara jih pakriban mi, ilmu lam agama lhèe boh, limong sempurna. Syariat, keureuja, tarekat, jalan. Nyang keujeuet nyoe lôn titip beratkan untuk beuet, untuk beuet, untuk beuet pengajian. Rot pengajian bersatu ureuëng, rot pengajian ukhuwah Islamiyah terjadi. Walau di Aceh, seukop Aceh sekalipun. Seukop ureuëng Aceh ilée, bék tapeugah ilée laén. Meunyoe Jakarta nyan ka ipeupaké inoe Islam ngon Islam, ureuëng ipeugah Menteri Agama, suara azan, suara asèe ipeugah. Suara asèe, suara azan keu Menteri Agama. Ibeudôh ulama dari Sumatera Barat, ulama Sumatera Selatan, ulama Sumatera Utara bergerak untuk tuntut Menteri Agama. Jih sedangkan jih nyan ketua Ansor, pemuda NU Nahdlatul Ulama. Organisasi yang terbesar di Indonesia, NU Nahdlatul Ulama, 50 juta pengikut. Yang kedua, Muhammadiyah yang dipimpin oleh Alauddin Samsudin, 45 juta pengikut. Uroe nyoe NU ka dibeureukat jaroe lé pemerintah. Itarek Ma'ruf Amin keu wakil presiden. Ipeuduek ketua Ansor sebagai menteri agama. Nyan lagée jih peugah ureuëng suara azan, suara asèe, ka jeuet koh lidah seubeuna jih. Tapi ban beugerak ulama, ikeue ipeubaréh pemuda Ansor, meureutôh juta, meujuta pemuda Ansor. Meunyoe jadeh beugerak ureuëng jih, meupaké Islam ngon Islam, manoe darah di Jakarta, maka mundur seulangkah ureuëng nyan. Nyan Menteri Agama, uroe nyoe ongkoh Jawa jih 69 juta. Nyoe kali ukeue 100. Gleueng mantong, gleueng putéh nyan, nyan pangkai 5.000 sikrek. Jipeuduek ateueh ureuëng Jawa jih 35.000 gleueng putéh nyan. 210.000 droe ureuëng Jawa jih tiep thon. Ci neuhitongkan padum keuntungan. 3.000 kali 21, 210. Ci hitong. Terhitong ata nyan mi 7 miliar laba jiteumeung dari gleueng putéh nyan mantong. Nyang keujeuet maka lôn peugah, awaknyan jih lam inoe hanjeuet peugah ureuëng kafé di Indonesia nyoe, harus non muslim. Nyoe keu Quran ini balek. Maka nyan di Jakarta nyan ka asèe cekal awaknyan. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, inoe Islam sama Islam teungoh dihadu, meunyoe cara laén hana sé. Maka di Aceh kiban cara tapeusaboh Islam, tapeusaboh droe kiban. Ilmu lhée boh. Fiqah, huköm, sah, bateue, sunat, wajéb, iteubiet lam fiqah. Nyoe syariat geukheun. Tarekat jalan. Lagée tajak meuratéb bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bruek nab nyoe pat, pusat nyoe pat, antara bruek nab ngon pusat isinoe makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe keunoe iduek makam Allah, makam Allah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Rayeuk jeuet dan meuratéb. Nyoe ladôm meuratéb rayeuk beukai peumasalah. Ka teutai peugah. Nyang hanjeuet meuratéb salah. Rayeuk hana peue, ubeuet hana masalah. Maken rayeuk maken gét nak geutar ureuëng. Pakon nyang hanjeuet pulét bui mantong pulét raya su meuratéb kan jeuet cit. Jadi kaum muslimin nyang hanjeuet salah meutamah huruf la ilaha illallah nyang hanjeuet. Tapi meunyoe tajak bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Keurai teuh ujeueng ku imum, geukasok aju lam ku imum, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ie kupi gob hana maksud nyan. Jadi zikir bak teumpat, pakon hinoe la ilaha illa Allah, pakon hinoe teumpat. Terminal moto nyang pat i Pantai Labu ileuen keudè. Ibeudôh Kurnia dari Lhokseumawe ijak u Medan. Trok u Pantai Labu ijak preh sewa u Jamoe Wayée ijak dong. Na ureuëng ék meunurot droeneuh? Kon bak terminal idong, na ureuëng ék nyang keunoe Jamoe Wayée ijak. Nyang keujeuet zikir bak teumpat tapeuduek ngon trok bak Tuhan, maka ngon ilmu. Lagée tsunami ureuëng Aceh Barat ideh, ureuëng lam meuseujid geuduek, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." I luwa Cina saboh tumbok bak teras, iya hana jiteupeue. Iseutôt irama sagai. Di ureuëng di dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Di Cina i luwa jih, "Yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah." Hai baleuh tsunami mantong. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mak dan sekalian, hakikat tujuan, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan. Nyoe hakikat nyoe mi tauhid, tauhid Tuhan. Bunoe syariat sah, mubah, makruh, bateue, wajéb lam syariat, lam fiqah. Lam tauhid, inong teungku tari lôn peukaru lé lôn. Cuba lôn kaji diri, peurumoh lôn ipeukaru lé gob, beungéh, hana adeh peukaru. Péng droeneuh rhot saboh cak lôn cok lé lôn, sak langkéh hana lôn pulang. Cuba meunyoe péng lôn icok lé gob hana ipulang. Nyoe lam tauhid itamong kaji diri. Watée trok bak keulhée ilmu tasawuf, nyoe disinoe mak meutuwah bangkét rasa. Meunyoe ka trok bak tasawuf, disinoe bangkét rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe nyoe na rasa, rasa tidak pernah bohong. Nyang meusulet kon rasa babah. Ijieb i laôt saboh tima ibi péng 10 juta. Soe nyang tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue Teungku Yau, tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan hai item, bak Nabi na rasul hana dusta, bak manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watée trok bak éleumé tasawuf, nyoe disinoe Teungku meutuwah bangkét rasa. Óh ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung, lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh Aceh ureuëng pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka trok bak tasawuf ka bangkét rasa, isinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn caci droeneuh, meucaci lôn. Lôn tulông droeneuh, meutulông lôn. Nyoe meunyoe ka trok keunoe ilmu jih, ban geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Ka cocok, hana lé munafék. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong benci satu sama laén, teupatéh iduek atra nyan. Nyan keuh jeuet keuseulamatan mi lôn peugah bak droeneuh, baik tapuasa, baik taibadat nyang laén, nyoe mi meutuwah jaga lidah bék dusta, até bék brok, peubeureuséh até. Nyoe buleuen suci Ramadhan leubeh gét geutanyoe pakon kurangi berbicara pada yang tidak baik. Maka zikir jih dalam harian na zikir, mambeu tapeubuet mi. Nyang peurtama, meunyoe uroe Jumat zikir jih 1000 goe, "Ya Allah." Nyang keudua, uroe Sabtu zikir jih 1000 goe, "Subhanallah wa bihamdi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Uroe Minggu zikir jih 1000 goe, "Ya Hayyum ya Qayyum." Bila uroe Senin zikir jih 1000 goe, "La haula wala quwata illa billah." Uroe Selasa 1000 goe seulaweuet. Uroe Rabu 1000 goe istighfar. Uroe Hamis 1000 goe tasbih, "Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim." Nyoe peuseulamat lidah setiap hari, supaya watée tamaté singoh, hana teuntée maté singoh atau lusa. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, kiban cara tapeurhadap deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuh jeuet bulan suci Ramadhan nyoe, buleuen peunoh maghfirah, buleuen taubat keupada Allah. Taubat keupada Allah bék lé meugisa, bék watée lheueh puasa gisa lom. Sabai jih, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Sabab manoe mi lôn peugah kan, desya geutanyoe leupah rayeuk. Tapi meunyoe tatobat ngon Allah, bila Allah geuteurimong saboh detik jeuet. Cerita, saboh cerita jameun Rasulullah, sidroe aneuk muda ijak kueh kuburan, icok kafan ipeubloe. Keureuja tiep malam jikeureuja nyan. Bak saboh malam, meurumpok aneuk dara umu maté umu 16 thon. Poh 4 seupôt maté. Ijih malam ikueh kuburan. Bah itarek kafan teulanjang aneuk muda, putéh meupeulépét lagak sineuk. Langsong timbul gairah jih keu manyét nyan. Ibeudôh langsong disetubuh manyét. Ibeudôh manyét iduek ipeugah haba ngon jih, "Trok até kah nyoe dum lôn kaluwa bak Allah ka ipeusuci, lôn hadap Nyang Mahasuci, ka peujunub lom lé kah lôn, beutôi-beutôi kah manusia biadab." Teukeujot aneuk muda nyoe mi han itimong pakai pakaian, teulanjang bulat, kapak kapik, keudeh rumoh Rasulullah lé. Trok keudeh neutamong dalam hai jeuet, meurumpok ngon Abu Bakar. Neupeutamong lôn bak Rasulullah lôn taubat. Bak palang mon Rasulullah geupeugah na basahan, di pingang basahan nyan. Jih hana pakaian. Trok keunan itanyong bak geutanyoe lé Abu Bakar, "Peue desya kah?" "Rayeuk that Rasulullah." "Soe rayeuk bumoe ngon langét?" "Rayeuk that Abu Bakar." "Soe rayeuk bumoe langét?" "Rayeuk desya lôn." "Soe rayeuk ngon arah kursi?" "Rayeuk desya lôn, hai Abu Bakar." Cok iba u dalam, geuba u dalam. Trok dalam geutanyong lé Nabi, "Peue desya kah rayeuk that?" Jih ka peugah. Ipeugah teuk hai jeuet peugah, peugah ju hana peue. "Soe rayeuk ngon bumoe ngon langét?" "Rayeuk desya lôn." "Soe rayeuk ngon sifat rahmat?" "Soe rayeuk ngon arah kursi?" "Rayeuk desya lôn Rasulullah." "Soe rayeuk ngon sifat Rahman Rahim Tuhan?" Nyan na lôn tu'oh Rasulullah. "Peue desya kah?" Ipeugah teuk, ipeurkosa manyét. Teubiet keu Nabi, "Ukhruj, teubiet, teubiet." Hana geuteurimong. Ibeudôh jiplueng u luwa, "Ya Allah, ho lôn jak lom Tuhan lôn, seudangkan bak Rasulullah han geupeutobat lôn." Meukhom-khom muka bak tanoh, teungadah u ateueh imeulakée bak Allah, "Bék neubi maté lôn, ya Allah, sigohlom neuteurimong taubat." Geukabul doa jih, peurintah malaikat Jibril jak bak Muhammad, "Muhammad, peutobat aneuk muda bunoe, amanah Allah, kon gata teurimong tobat, nyang teurimong Allah." Beudôh Nabi peurintah sahabat cok po seumanoe. Seumanoe junub, keumudian tueng seumayang. Seumayang nyang peurtama seumayang Maghrib. Ayat peurtama geumé lé Rasulullah, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Watée hatta zurtumul maqabir, putôh jantong até, reubah u likot, meuninggal donya, dakhalal jannah. Nyoe mi lôn peusan bak droeneuh, gausa geutanyoe bandum berdosa, tapi coba bertobat kepada Allah dengan taubat nasuha. Bulan suci Ramadan, bulan penuh dengan maghfirah, bulan penuh dengan rahmat, dan itqum minan nar. Yang pertama sekali, pelihara lidah, jangan dusta. Yang kedua, pelihara hati, bék brok. Sabab taseumayang berjamaah pahala 27 derajat. Beutôi hana salah. Tapi ngon soe tajamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan, meunyoe hana teungku imum, hana jamaah. Kiban teungku imum nyang na pahala 27? Nyang peurtama, teungku imum nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet geuhnyan keu teungku imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27 óh taseumayang taseutôt geuhnyan, teungku imum nyan takiban? Nyang peurtama, peuet boh syarat nyang geupakée. Sadak, amanah, fatanah, tablék. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan bék na bak diri teungku imum. Barô na pahala 27. Nyang keujeuet mi bandum keudeh keunoe até peulara. Buleuen puasa menjelang puasa, peue nyang tatagun jeuet tajok keu mak teubacut. Tradisi geutanyoe uroe nyoe watée ka basi tawoe bak tarawéh, peugah basa agam, "Cue kulak gét neuh mantong, ban takalon ka gluek, ka jok keuneuk jubée basi." Meunyoe neujok sigohlom buka puasa jok, ureueng inong beugét akai keu mak tuan keu yah tuan. Bék seuréng watée ibloe boh timon meusaboh tiga, lhée ga teupot tiga, ka beungéh. Meunyoe hana mak tuan, hana lahé jih, hana lakoe droeneuh. Nyoe payah jaga bacut. Óh nyan lidah peulihara bulan puasa. Menjelang abéh puasa, uroe raya, nyoe ingat. Ka abéh pungo di uroe Aceh lôn kalon lôn. Ka peunoh jak bak kubu, mé bungong, nyang lagée nyang bungong. Sira mé ka Jakarta bungong, Medan bungong. Teungoh di Aceh pih ka na bungong inoe bak kubu. Keupeue bungong nyan? Filosofi bungong jih peue teuma, cinta kasih sayang. Nyoe bék bungong tiep preuk keunan, nyoe jak siram ié ateueh kubu. Keupeue ngon leupie? Pasoe seulang mantong peuduek kompresor nideh watée. Tika uroe, siteungoh jeuem ka peunoh ié lam kubu, ka jeuet nyan. Sabab nyan kubu nyan kon alam jih. Nyang kubu nyang geutanom geutanyoe kon hinan alam jih. Nyan kuburan, bék khét. Keunan geutanom, geusak keunan bék ihô lé asée. Nyang alam kubu kon nyan, kon nyan alam kubu. Bék salah. Nyang keujeuet geutanyoe mi geupike hinan alam kubu. Nyan kon, teuma kubu cit tajak bak kubu. Tajak bak kubu, insya Allah bikum lahiqun. Mudah-mudahan geutanyoe singoh akan taseutôt lambat dan cepat jih keunan cit talôb. Jadi ingat-ingat tajak keunan. Nyang masalah seubeuna jih geutanyoe dalam nyan hana ureueng nyan. Di alam kubur, nyang geumaksud dalam barzakh kon sinan. Nyang keujeuet geutanyoe pike nyang hayalan, nyang droe hana pike. Nyoe lawét nyoe ureueng gabuk keu kiamat teungku. Beureutoh Turki kiamat. Tsunami di Aceh nyoe tanda-tanda kiamat. Ka banjir siat ka meugrak-grak nyoe tanda-tanda kiamat. Ka deuh gaboh ka duek keu kiamat, gabuk keu kiamat ureueng teupot. Keupeue tapike keu kiamat, seudangkan kiamat jiôh that mantong. Nyoe droe teumaté singoh peue uroe na tapike. Keu kiamat pike, nyoe singoh maté nyoe, peue uroe na tapike keudroe teuh. Kiamat hana payah pike lé, memang jatah musim kiamat. Keucuali Megawati peugah nyan, oh, Megawati peugah kiamat hana. Óh lheueh nyan syeuruga that, nuraka hana. Ijih nan ituléh Hajah Megawati. Nyan hajah nyan kon haji, nyan saba lagée sabon cap sampan, kon jalôi peugah keu sabon nyan. Cap mantong cap jalôi. Ilong jih hana agama, yakin ilong jih keujawen agama jih, awak seumah bak kayée. Bék salah. Ih, ka hana, geutanyoe wajéb patéh kiamat. Wajéb iman lom geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gura na bintang meuhamô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala bak watée nyan, langét ngon bumoe keu lhée meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard, setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa sura wal suri, ihda asyarata dairatan, geujok peugét saboh surne 11 budaran, geujok bak malaikat. Kiamat teujadi. Meunyoe hana teujadi kiamat, hana geureuloh donya bak manusia lé Tuhan. Zahara fasada fil bahri wal bahri bima kasabat aidin nas. Peureuloh laôt, peureuloh donya, buet jaroe manusia. Nyoe donya geureuloh. Maka teungoh teugeureuloh donya mi, donya geugrader lé bandum, nyang geugiléng, nyan tacok aneuk keulereng sineuk tatiek, prrr, sageuti. Dari mata ulo keu malam teubiet, nyan ban tari donya. Nyan teuka kiamat. Nyang keujeuet ureuëng geupeureuloh donya gunong, nyan gunong geulabang donya. Lam gunong geuboh batée, geuboh peundomen. Ibeudôh awak nyoe uroe nyoe, iakueh batée lam gunong. Maka iroh labang, cok batée bak u laôt, itu, bak binéh pati ipeuduek. Teutrok tsunami bak ié, ié. Meunyoe i laôt ka jeuet, teuma meunyoe itreun ié gunong, bukét pungo. Bak u laôt meunan. Ka nyoe ka bak iakueh gunong, nyang keujeuet bék salah kiamat teujadi. Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, droe teumaté singoh nyoe pagi. Meunyoe hana beutôi ibadat, hana beutôi lidah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Hinan sumber, meunyoe ka lidah tapeulara, kon até kiban seulamat. Tahafai-hafai beudôh, beudôh joh hana peue-peue. Tapi ingat ngon iman Islam kon ngon hafalan. Pakon ngon kalimah nyan tamong syeuruga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimatu haqqin alayya nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu, insyaallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul, kalimatu haqqin alayya, ngon kalimah nyan neupeuudeb lôn, ya Allah. Wa alaiha namutu, ngon kalimah nyan lôn maté lôn, ya Allah. Wa biha nub'asu, ngon kalimah nyan neubangkét lôn, ya Allah. Meunyoe kon lidah neupeulihara ngon até, hana teumeung mi atra nyan. Nyang keujeuet óh neujak bak kubu bék bungong neuba. Bék ié neujak siram. Meudoa keu ureuëng chik hana meucé bak kubu icong u jeuet sira neuduek. Barangkapat neujak bak kubu hana leubeh nyan neujak peutoe droe lôn keu lôn lôb keunan sidroe teuk. Ngon teuingat teuk. Nyoe nyang peureulée peugah. Jadi meunyoe tajak bak kubu mi tabaca doa jeuet kon han jeuet, tapi kon tu nyang tujuan pokok jih neujak droeneuh akan woe keunan. Jadi meudoa hana meucé sinan, dah i rumoh teuh jeuet, barangkapat jeuet. Doa nyang geuteurimong lé Allah nyang peurtama geutanyoe lidah teupeulihara. Lôn 74 thon ka umu. Ureuëng chik hana lé sapeue talé. Dan meunyoe maté lôn uroe bak Allah, lôn jeuet meusumpah di ateueh Quran 30 juz, sibak bak u hana pusaka tinggai keu aneuk. Meunyoe maté aneuk lôn bila han geubi tanoh lé tuan hana pat tanoh payah gantung. Na gasien kah? Hana nyoe, peurumoh lôn meuninggal di Samalanga, beuluasan kubu almarhumah, Allahummaghfirlah, Allahummaghfirlaha. Pernah ikheun saboh droe bak lôn, lôn peugah curhat droe lôn bacut bak droeneuh, ngon tu'oh kiban keuadaan. Watée Habibie mat nanggroe ureuëng di Indonesia, yum udeueng wat luar biasa. Ilôn ikheun lé mak aneuk ilôn teuh hana masa depan. Peue teuma masa depan, hana keudè, hana neuheun, hana tanoh blang. Udeueng leupah mat, neuheun na, kon ata lôn, ata ayah jih na likot rumoh. Jadi lôn peugah lôn nyan kon masa depan. Masa depan jeuem poh 12 malam, poh 1 watée seumayang, tasbeh, tahajud kepada Allah, itu masa depan. Ma aneuk nyoe pakiban nyan, aneuk nyoe balong. Aneuk bék ka pike leukah, Allah awai geumeusifeuet ngon razakun barô ngon muhyin. Óh nyan meumiton, barô geupeumaté. Maka setiap, ya, setiap meulata nyang di bumoe, rezeki geuatur beuna lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha." Setiap nyang meulata di bumoe, rezeki geuatur lé Allah. Ka awai geuneuk rezeki, rezeki dua udeb. Bék ka pike leukah urusan rezeki. Mana uteuen ituboh lam uteuen, imeuaneuk lam uteuen, ikeumarom lam uteuen, ceurapée lam uteuen, meuruwa lam uteuen, musang lam uteuen, lanak lam uteuen, uleue lam uteuen, rayeuk mana uteuen lam uteuen. Ikah lam geupoh, lam geureupôh ka peulara, óh teungeut ya cu lé musang, pat nyang ka carông that kah nyan peuet. Jadi jih awai geucok pulang lé Tuhan, masa tsunami meuninggal. Suweuh até karena pakon hana lôn teumeung, hana bahagia meukeue udeb ngon lôn. Lôn hana pernah ngiler keu péng ni, karena Allah lôn peugah ka 74 uroe. Nyang lôn ingat sabe bak Allah, ya Allah, watée saat tanyoe ureuëng peugah haba, al-kasura kalamuhu, le haba le sulet. Nyoe nyang lôn lakée bak Allah beugeupeuampon dosa. Saat maté hana teuntée. Meunyoe taingat keu maté nyoe lam kawan nyoe na nyang maté lam minggu nyoe, peue teuma nyoe, ci peugah that. Peue na persiapan? Nyang keujeuet peugah sakét that maté, hana sakét maté. Sakét maté lam syariat, na hakikat hana. Syariat lagée nyan, tapi hakikat kon meunan. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut keuh. Nyan syariat, hakikat nyoe nyan ci peugah. Nyoe meuteumut. Oh, geutham aneuk bék kaduek ateueh bantai meuteumut keuh, nyoe nyan tujuan ci peugah. Nan thoro, hana neupeu. Bék kaduek iyue rian meurapue keuh. Bèk tatik, bèk ma teuh hana geutôk lé bacut jameun, rok ka bang teupông pih ngon pakai. Bèk deuh lu pungo-pungo nyan di atas nama tu. Bèk ka duek ateueh teumut, ateueh bantai meuteumut, bèk brok bantai. Kan nyan tujuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, syariat jih geutanyoe mi bekerja, hakikat jih tujuan beutatuho. Jadi nyoe keuh inoe sabe lôn peugah, nyang keujeuet geutanyoe deungon ilmu takeureuja ibadat. Mi lôn peugah bak droeneuh, lôn meulakèe bak Allah, watèe maté beuseulamat iman. Karena pakon? Laén mandum tidak ada guna sama sekali. Hana guna bandum atra nyan. Watèe tamaté peue na tapeudong jaweueb, peue na tapuwoe. Nyang tapeujeuet ngon Allah peue atra. Nyang keujeuet lôn 74 thon ka umu, lôn hana ngileur lom ngon péng. Sampoe ngon uroe nyoe. Lôn jak lôn peugah haba geuundang lé ureueng, kon busong dada. Bèk salah, lôn tem jak kon masalah peue laén. Karena keumuliaan droeneuh ka geujok, keumuliaan lôn geujok bak droeneuh lé Allah. Meulik lôn teurimong. Bèk salah. Kon lôn keu bangga lôn peugah haba nyoe bak podium. Maka lôn harab syedara lôn meumandum, ureueng syik lôn nyang na sidroe dua, nyoe maté teukadang singoh lusa, peue peubeukalan. Nyang keujeuet ureueng syariat, sakét maté geupeugah. Hana sakét. Lagèe kaméng geupeuleuk yah udép, lagèe. Lagèe kang kaméng, lagèe kaméng. Bak soe sakét maté, bak ureueng syariat, ureueng cinta donya, kiban muphom, nyoe lôn jiikat lé ureueng agam. Nah, jaroe likot ikat. Inong lôn iéh jih. Inong lôn iéh jih lam kama, lam kama, kama rumoh lôn peugöt. Rumoh lôn peugöt, kama, kama lôn. Teumpat éh lôn bloe, jiikat lôn meunoe jih, ka iéh dua, ilôn lôn eu keuh peutaneuk inong lôn jih. Óh nyan leumari lôn bloe, isok bajèe lôn bloe, iji. Nyan taseupôt icok moto lôn bloe, ya meu'en-meu'en iba lôn, iduek likot. Ya pajoh rujak keudeh lé putéh, galak ilôn keu jipajoh rujak. Hanya ijak imè inong lôn, imè lôn. Punya ipeulaku inong lôn, kalon laju. Lôn kalon bak jih peulaku ilôn, lôn jeuet meunoe. Hai ya iba. Lôn neutanyong bak droeneuh na sakét nyan? Sakét kan? Nyan keu nyan sakét. Tapi meunyoe inong lôn ka pungo 20 thon ék hana irah, ié tairah, ôk tai tugoe ka meugeureumbang meunan, icok lé aneuk muda gampông Tingkeum iba u Peuteulabu, ék na beungéh dalam nyan? Bèk meubantang keu keubuya ka jok juan apu. Pakon hana sakét lé nyan? Hana lé cinta, kan? Jadi sakét maté karena cinta donya. Nyang sakét that maté, geutanyoe jak meurantô. Dia ka meurantô, adunya mazra'ah akhirat. Donya ladang, meurantô. Tameurantô luwa nanggroe u Malaysia. 20 thon ka tajak meuleuweue cut hana meugantoe. Adak maté ma teuh pih hana tawoe, kon nyoe lé. Bèk tawoe-woe nyoe, keucuali ilét, di ilét pih hana tawoe. Hana sapeue na. Tapi 3 buleuen tajak Malaysia, nam boh tabloe moto. Hana tajancok tiket kapai tawoe gampông. Hebat that nak meurantô. Sép peubeukalan, maka cepat pulang kepada Allah. Tidak ada perbekalan, maka takut mati. Nyang keu nyang sakét. Sabab jih hana sakét, watèe teuh keuneuk maté mi. Ureueng meuileumèe keuneuk maté, deuh geukalon bak bola mata geuhnyan iteubiet lagèe beuntuk manusia, beuseurban putéh, warna putéh beureubeuntuk manusia. Peue iteubiet nyan? Nur Muhammad. Sabab nyan udép ngon nur. Muhammad nyoe bèk neupike lé droeneuh, lagèe droeneuh seumike nyan, Muhammad gasien, Muhammad kuto, hana kuto Nabi. Geutôi ék beukas santan wajéb tolan tapeucaya. Nan deungoe-deungoe nyan? Nan tanyong-tanyong bak ureueng peurunoe pakon teuma Nabi hana beukah geutôi ék. Nan tanyong? Hana cit. Nyang keuh nan bahaya that nyoe. Tanyong, lam yatallim qattu taha mutlaqan abada, wa mata sya'a ba'as lam fi madad zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Nyan bandum ureueng jeuet di Aceh. Tanyoe, man nan tanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana cit. Lôn na lôn tanyong Nabi hana geumeulumpoe, hom ipeugah, hom. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe nyoe ureueng teungeut. I Nabi Muhammad bak ilèe teungeut meuseumeungeup hana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Nyoe bèk baca mantong hana meuho tujuan. Nyoe keuh nyang peureulèe peugah syariat tanpa hakikat. Ka hék ka patah igoe-igoe karab kiamat donya, hafai mantong Nabi hantom geumeulumpoe. Tateupeue hana, hana teungeut. Meuseumeungeup geutan, bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, Uroe Minggu ni adroe ureuëng buta teungoh panton, buet keudè teungeut-teungeut nyang mupok keu gob. Geutok ék beuka santan wajéb tolan tapeucaya. Lôn pernah lôn tanyong bak ureuëng pakon Nabi geutok ék hana beuka, ipiep lé tanoh geupeugah, nyang bak tanoh, nyang bak punggong geuh. Ipeugah that. Jadi bék peugah baca-baca mantong, nyoe nyang geumaksud syariat tanpa hakikat. Hana meuho tujuan. Iya ijek lé gob singoh, maka ureuëng nyang ipeugah Soekarno ngon Nabi Muhammad, hayeue Soekarno, nyang peugah iya kreh Soekarno cit. Nyoe kan salah droe, tapeugah Nabi gasien, tapeugah nyoe, tapeugah jéh, mulod Nabi rata meulasah, karena kiamat donya. Ureuëng lalai hayalan, Nabi hana taturi. Hana taeu Nabi pih hana taturi, nyan pungo lom. Lôn lahé bak ma lôn buta, ata rhot neuculok capli laba, peue padahai capli tajaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuka buta mak. Ata tamamah iteubiet sifeuet keueung, meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, peue takheun? Sira, meunyoe meunan taturi Nabi, kana na sifeuet Nabi. Taturi Tuhan, kana na sifeuet Tuhan. Kon taeu nyan, rot sifeuet taturi. Pak iduek ata nyan. Dalam dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsi. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan nyang wajéb, mustahil 20, harus saboh, jeuet 41, bak Nabi peuet boh, wa asyhadu anna Muhammad peuet boh sifeuet Rasul, peuet boh wajéb, peuet boh mustahil, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeuseugét sama deungon 50. Nyang geumaksud deungon artikel 50, nyan keuh inan untuk mengenal Allah dan Rasul. Nyoe karab kiamat donya meunabi pih gohlom taturi. Nabi hana ék, kon ié ipiep lé tanoh, ék hana ié tan. Seulama udeb Nabi sigoe geujak lom WC, kon geutoh ék, geubeuet gaki wie, geutamong lam WC, peue geukheun, "Bismillah, a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Contoh barang keu geutanyoe. Nyang keujeuet lam pi, bék tapeugah Nabi ni geuplah dada, geuplah murtad teuh. Jadi, Muhammad mi dan sekalian, sebagai syariat, dahir Muhammad memberikan syariat kepada untuk taikuti gobnyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan geutanyoe taibadat nyoe harus berdasarkan ilmu. Maka lôn tiba ilmu, ilmu, ilmu sabe-sabe. Mak dan sekalian, karena pakon lôn peugah meunan? Sebab nyoe kan, nyoe kabeh acara tabaca doa sagai beu treuk. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, nyoe buleuen Ramadhan nyoe. Haba lôn peugah nyoe neuingat lidah neupeulihara, iri dengki bék na. Buka puasa ngon ié leupie jeuet mak, nyang penting halal. Bék lé baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin neukheun ramé-ramé. Pajoh peue nyang galak aju. Inoe ureuëng Aceh gasien, meuting péng nyang gasien. Ureuëng kaya dua droe sagai. Nyang peutama peujabat nyang kaya di Aceh, nyang keudua toke sabu-sabu. Nyan keuh ureuëng kaya di Aceh. Nyan sabu-sabu di Aceh nyan hana peue peugah nyoe keuh enteuk ipeureuloh moral. I Samalanga, lam warong kupi iwak péng sabu-sabu. Idrop lé polisi, polisi nyan jak drop sabu-sabu jih peureulée droe cit. Ijih hana peue, idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, óh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyang kiban. Ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong peujeuet ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék, barô susah Cina. Uroe nyoe ureuëng meukat sabu-sabu rata sagoe, Samala walau lam warong kupi iwak péng sabu-sabu. Buleuen puasa lagée nyoe lheueh taraweh. Ipeugah bak lôn, yum 2 M siteungoh sikilo. Peue barang meuhai that ka meukat lôn peugah. Meumeuh hana meuhai. Isuk lam kantô bajée peuleumah balong. Oh, ha, nyoe barang nyoe 2 M siteungoh sikilo. Mang geupeugah lé ureuëng Samalanga geuthara ya pesantren, na sabu-sabu cit sagoe nyan. Meunyoe nyan tanyong Abu Lahab di Arab cit lahé keu ilong sa. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah nyan ureuëng kaya di Aceh inoe. Sikilo saboh miliar yum, kiban han kaya. Terus pejabat. Pejabat that keujeuet pejabat ka kaya 80% pejabat ceumeucue ureuëng nyoe. Hana malée lé awaknyan hana peue hireuen tapeugah. Inoe musala bak picok limoh ganjeue. Bék asai na jabatan rata korupsi. Quran icue, pajak icue. Luar biasa di Indonesia nyoe. Ureuëng hana masalah lé ureuëng nyoe. Nyang ka awaknyan nyang kaya. Nyoe meunyoe salah keuchik-keuchik nyang kaya, kaya keuchik gampông lôn. Nyoe bék beungéh lôn peugah nyoe. Meunyoe salah-salah keuchik-keuchik kaya, hai saboh M sithon péng. Saboh M sithon. Keuchik gampông lôn keu nyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah keu bendahara, Adoe saya tarék, geupiléh ureuëng bangai lam gampông tuha keutuha peuet, ka habéh péng nyan. Nyoe, idéh inoe ho mantong, lé mugreb baca doa, "Allahumma rzuqna halalan haraman," amin geu ramé-ramé. Oh, bang ka kaya ka trok abu rumoh, nyan ka kaya ka geujak abu, nyoe jijak warat gata. Bèk desya ngon Allah harta ka le. Meunyoe le péng di abu bèk warat, geujak geujak nyang barokah meuseulok Jepang gata. Nyoe kana toko, kana sawét, kana rumoh, kana galon, seupôt takue kareng gata thèn. Nyan gata nyang bèk jak warat. Boh peubuet Arab ya unta seumeutök keudéh ngon péng gob. Dipeugah that. Nyan keuh jeuet mi haji sinoe sah, ibadat sinoe sah kon uroe akhirat. Meunyoe hinoe ka sah, idéh ka sah. Meunyoe siratal mustaqim, meunyoe cikok hinoe ilôn sah, han teupat uroe akhirat. Jaga sinoe ilée. Pelihara biar miskin hidup tidak ada masalah. Lôn hana sampurna mi. Lôn peugah baroe 74 thon ka umu. Hana sakét jadi ureuëng neukul, hana sakét, sakét hana. Demam-demam biasa, han sakét nyoe gasien peue sabab manok neukalon meugeureupoh maté, na pernah sakét? Manok meugeureupoh maté hana pernah sakét. Nyang maté-maté sakét soe ureuëng kaya, maté siblah badan. Nyan maté atai teungoh saboh treuk, nyan maté siblah treuk. Saboh tuboh lhée goe maté nyan, barô beutôi-beutôi maté. Nyan ureuëng kaya, ureuëng gasien hana sakét bèk salah. Geutanyoe maha adé Allah Taala. Leumo peuet boh aki. Rahim mai ubé ôk, bidan hana sapeue tan. Na tom deungoe leumo operasi rumoh sakét wak melahirkan. Hana, di droe bidan na, dumpeue na, tapi bah rumoh sakét. Mampai nyang keucil kalon. Itulah keadilan Allah Taala, sifat adil Allah. Bèk hana teupat. Keadilan Tuhan hinan iduek. Maté hana teupat peutimang ladôm. Bèk salah, nyang keujeuet bandum Allah beri itu hikmah yang terbaik bagi Allah. Geubri keu geutanyoe. Jadi, mi dan sekalian asoe syeuruga, karena teuh udeb dua uroe teuk nyoe kadang singoh kadalusa. Jadi, geutanyoe tajak bak kubu buleuen uroe raya, tajak saweue ureuëng syik teuh beurangkapat jeuet, hana meucé keudeh teuma tajak keunan, keumbali lôn peugah bunoe teuh pun akan tawoe keunan. Teuma trok keunan bèk teuarah muka, bèk teuaplai ié lam kubu, bèk teuasipreuk bungong. Taba Yasin, taba Yasin lagèe trok. Nyan Yasin nyan kan ipeugah, bid'ah baca Yasin buleuen puasa, malam Jumat. Malam Jumat tabeuet. Bèk tapeuupah bak gob. Karena pakon? Malam Jumat Saidil Ayam. Óh lheueh nyan Yasin Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Nabi laén hana Muhammad, hana sallallahu alaihi wasallam, alaihi salam. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan ka Yasin Muhammad, Teungku Yasin teuh sian, Yasin meukan keu Yasin Muhammad. Jadi tabeuet malam Jumat surat Yasin tabaca aula fa aula laka. Saidil ayam malam jih, saidil manusia. Malam jih nyang tabaca Muhammad gét. Nyan geuyue beutabi peugah lé keudeh bid'ah. Jadi tabeuet keudroe teuh, tajak bak kubu tabaca doa, tabaca Yasin, jroh mi. Beutabi peugah inoe bid'ah, kiban peugah bid'ah lé gob. Itayoe bid'ah, itayoe pih hana beutôi gob, gob hana beutôi tanyoe. Nyoe tahuköm na meusaboh kawan dan beutôi. Jadi ureuëng han beutôi pakon Teungku, ipeugah hanjeuet seutôt ulama, keumat bak Quran ngon hadis. Meunyoe bak Quran tamumat boh maté ma tahan trok bak iéleumé. Pakon lôn peugah meunan, Iqra baca, baca bak Quran. Iqra baca, baca bak Quran, beuet kon bak Quran, beuet bak alam. Iqra baca, beuet bak alam kon bak Quran. Baca bak Quran. Pakon beuet bak alam? Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas. Quran hudal linnas, petunjuk. Quran petunjuk untuk manusia. Beudôh droe nyoe jak keudeh bak jalan hitam. Trok keudeh kan kalon petunjuk u Medan. U Banda Aceh. Petunjuk u Medan. Droeneuh dong aju inan tatah bajée ka 2 minggu meurumpok ngon lôn. Hon jak, ya, Wak. Peunöh jak u Medan, ta pujan naik motor mah. Udang bak petunjuk, bodong jam 20 thon treuk inan. Hai petunjuk u Medan, dang aju inan meunyoe trok. Trok neudang bak petunjuk nyan. Meunyoe meunan kiban, moto nyan seutôt petunjuk, bak jak wék luang nyan trok keudeh. Jadi, mita ulama yang tahu dengan Quran, na trok iéleumé. Nyan ipeugah na pakai ulama, pakai Quran mantong, pasal trok bak iéleumé. Nyan keujeuet mi jipasut, difitnah bermacam-macam, nyoe menghancurkan Islam supaya droe bék bersatu. Peugét kesatuan Islam lam gampông saboh gampông ilée. Ngat jeuet ureuëng laén teungoh bersaudara meumandum. Kureueng leubeh bék that tapike, aneuëk muda saban nyan. Uroe jéh neukalon watée na Brimob trok u Aceh ngon teuntra, leupah seunang ta-eu ureuëng Aceh. Watée meurumpok sabe-sabe Aceh lagée sidom teubeudeueng saléng hormat. Jinoe Brimob hana lé teuntra ka u gampông. Di Aceh rata simpang ka lahé PS lom. Putra PS teungku, preman teuteumpat. Barokan hana lé dan di Aceh, keunan teuntra ngon Brimob, su Honda meumeuketek that. Trok-trok ka ukeue idong. Nyoe Brimob hana lé teuntra ka u gampông. Mugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Wah, bu, bu, bu. Ureuëng karab maté lam meuseujid lhée droe. Nyang barokan sipatu-sipatu meulabô ngon leuhab jak dong seumayang keunan. Nyoe jinoe teuka aman nanggroe ka geulet leumo tandeueng saboh lé. Man kan cukôp gura teuh, nyang keujeuet gét lom geubi trok awaknyan deungon gét. Watée na Brimob gét that ureuëng. Nyang gampông lôn neupatéh Samalanga, peunoh Honda ateueh jalan watée keunong gempa Pidie Jaya. Keuneuk teupèh Honda ngon moto. Ipicok moto, Honda oleh Honda, bak takue bajée mah. Amé moto ulok-ulok hana keuteupeu kamoe awak kah. Bah moto awak Aceh, bah Honda awak Aceh. Kamé moto ulok-ulok hana keuteupeu kamoe awak kah. Peue basa ipakè? Meunyoe lahé bak ma jak agam, ngon awaknyan pakon hana meulhö barokon keupeue iplueng. Pakon 'oh tinggai saboh bansa hana jeuet leubeh kureueng pakon? Nyoe keuh sifeuet ureuëng lôn, syedara lôn, peuleumah beuhe bak ureuëng inong, peuleumah carông bak ureuëng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumeuleueh, Brimob teulheueh igoe, woe gampông iklik. Lôn ipoh lapa soe poh sipeugah, lôn adoe yah pih apoh ni yatim soe poh sipeugah. Ilôn ipoh lapa ka sipeugah soe poh. Ilôn ipoh lah, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh sipeugah kona jieb darah bak apoh aneuk manyak, soe poh sipeugah. Ilôn tampak lé Brimob apa, oh nyan salah droe keuh. Su-su lagée beh ula halôh meudeh teungku. Nyan bansa teuh, nyang keujeuet lagée tarasa. Nyang keujeuet mi lôn peugah cuba peugét keusatuan Islam ilée di lam gampông nyoe. Sabe syedara beusaléng mumat jaroe, beusaléng seunyum mi, bék tameubrok-brok walau dia kaya atau kita miskin. Setidak-tidak dia hai tabantu, bék tapeugét peutamah brok. Hai meunyoe gét cit tabantu syedara. Bah inoe meunoe watée peureulée peugah meudeh lagée ureuëng nyan geupeugah. Ureuëng nyan mangat até tadeungoe. Ureuëng awak, ureuëng gasien ngon awak, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, awak ureuëng gasien tamong syeuruga. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien geupeugah awak ureuëng gasien tamong syeuruga 500 thon. Seunang teuh tadeungoe. Jinoe peue jih hana ureuëng peugah lé. Jinoe peugah, pakon hana peugah lé. Ureuëng peugah nyan ka bri kaya dum, pane geupeugah lom. Ngon bék tamong ngon nyan. Nyang keujeuet maka uroe nyoe mi dan sekalian, bék óh mangat le lôt, bék óh gét le hawa. Peustabil mantong leubeh gét. Nyang keujeuet meudoa mi beurangkapat geuteurimong, tabaca doa biôk, ad-du'a silahul mukmin, doa seujahtera ureuëng mukmin. Nyoe nyang lôn peugah bunoe kon nyoe hikmah buleuen puasa jih. Buleuen puasa besar sekali hikmah jih. Geutanyoe tingkatkan amal, taraweh, taraweh hana wajéb, tapi wajéb jak buleuen puasa, bék neujak buleuen Syawal, hana taraweh lé Syawal. Jadi buleuen puasa wajéb, puasa wajéb dan puasa sunat keureuja. Nyang bék salah, sabab meunyoe na wajéb hana sunat, na sunat hana wajéb, nyan hana makna bak Allah Taala. Jadi nyoe nyang penting, nyan puasa tingkatkan amalan, zikir meunyoe peue nyang jeuet neubaca Quran, peuubeuet volume untuk peugah keu gob, pajoh makanan peue nyang na, bék peue nyang meuteumong neubloe neupuwoe, leubeh bak ulée meu'uet pih geutanyoe talé buka puasa, hai taraweh hai tajak nyoe kon makna sama sekali. Nyang keujeuet mi lam Islam, berhenti makan sebelum kenyang. Geupeugah lé Nabi, berhenti makan sebelum kenyang. Neukala ureuëng teuga that keu seumajoh ka keunong DM. Watée ka DM barô peucaya bibée, keupeue lam ka keunong. Watée nyan meunyoe taikot Nabi peugah si hana peunyakét, berhenti makan sebelum kenyang. Nyoe ka meunan taun punyueng meuteumong ju. Bak ka keunong peunyakét DM barô bèk pajé boh gantang. Watée kana nyang keujeuet mi lôn peugah agama Islam mandum beutôi, sempurna Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la, malam baroe lôn peugah haba meulaboh masalah sunat, sunat Rasul. Aneuk geupeusunat Rasul geupeugah haba bak lôn, lôn peugah keujadian thôn 82, lôn buka masalah khatan Nabi pat di Kuala Simpang, peresmian pajak pagi Kuala Simpang. Beungoh-beungoh, itanyong lé awaknyan bak lôn bak keudè kupi. Teungku beuklam na neupeugah droeneuh sunnah Rasul, kiban meusu sunnah? Sunat, sunnah lôn peugah kon sunat. Sunat tapeubuet geubri pahala, hana takoh tapeureuh-reuh hana desya, nyan sunnah ureueng. Nyan sunnah, sunnah Rasul. Peue teuma sunnah, hana iteu'oh si sunnah lôn peugah nyoe, nyan meu'ah lôn peugah mi. Na pisang inan dua boh. Beungoh bak keudè kupi, lôn cok pisang saboh, pisang ayam, meukulét saboh, hana kulét saboh. Lôn tanyong bak kah nyoe pisang dua boh, meunyoe tapajoh nyang meukulét, hana kulét sama mangat. Oh, mangat hana meukulét, hana ueh, peue cit ka tanyong droe tuna-tuna, ka jak uroe keudeh lôn peugah. Meunyoe meunan atra nyoe, maka uroe nyoe ka jiikuti lé ureueng laén. Nyang kon Islam nyoe ka jipeusunat droe. Nyoe menunjukkan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama ini tinggi dan sempurna. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet geutanyoe mi suri tuladan contoh yang baik pada Islam. Nyang beusalah. Itanyoe ureuëng Islam brôk akai, gak watée itamong hai jeuet. Sabab meunoe lôn peugah ilôn jinoe na awak kafé-kafé le ka itamong Islam. Awaknyan itamong Islam kon teupeungaruh ngon peue laén, deungon keunyataan Al-Qur'an, keubeunaran Al-Qur'an itamong Islam. Nyang keujeuet geutanyoe bék tinggai mi tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, peugét keurusuhan gampông ilée saboh gampông, beuna muslim beumeuri Islam. Nyoe meunan dayah nyoe bék sampai maté, bék sampai maté dayah mi kiban cara. Sabab nyoe peureulée that dayah ukeue. Meunyoe ipeugah lé gob ubé ipeugah boh peubuet aju. Meunyoe keusulet hana meucéh ureuëng, taripa nyang iduek keudroe sulet, meunyoe ureuëng sulet. Gélong meukat ubat, jak komentar lé ureuëng ku kasé meukat ubat. Ku teuma hina meukat ubat lôn peugah. Dokto ka ubat si meukat. Toko ubat peunan lebu bibirée ka ubat si meukat. Peue nyang hina teuma? Hina kareuna péng hana, meunyoe buet pane hina nyan. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Geupeulahé nyoe geubri buet lé Allah, buet Allah bri pane hina. Hina awak hana sen sagai. Geuboh nan lima ta Abdullah. Oh, hana péng riak u keudè, hei lé ureuëng idolah, ada dua teunek lah. Geuboh nan lima ti Ismail. Aja u keudè meuhana péng, hei lé ureuëng Ismail, ada dua nek weh na. Tapeudai tangeh hanjeuet jagoe, teupo rangkeum ipeudong meutajah hanjeuet, jaweueb ureuëng, tai maén lé mau. Pi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meulasah, tai meugrek teupo moto lagak tan, tom daeu nyang geutak lagak, hantom takalon. 3,3 M saboh teupo moto nyan. Geujaweueb ureuëng seumayang atas nyan Ismail Mauni. Tatajwid roh ma makhraj leungkap nyan wab na péng. Nyang keunyan tagah hina ilôn hana péng. Bék salah, laén hana hina. Ureuëng meukat ubat sulet, meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat. Meu'ah teungku, imum syik meuseujid dum sulet jinoe, meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid sulet, meunyoe nyang sulet. Peue takira ureuëng teubiet gampông pahala jih sulet. Aneuk miet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, itreun bupati u lapangan aneuk miet laén jak peudong keunan nyan hana sulet jipeugah. Sulet. Oh, nyan hana peue ngon ibi péng, hanjeuet meusulet, han ibi 17 gai keudè. Keupeue meusulet? Nyan meusulet hanjeuet. Nyang keujeuet meunyoe meusulet, pat nyan iduek sulet. Bék salah, nyan tsunami Aceh barosa. Kiban dum jai ureuëng sulet. Pinah manyét ureuëng Aceh, kafé, bi bu ureuëng Aceh, kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh, kafé. Hana rhoh awak tanyoe. Awak tanyoe jikot atra nyan na lom. Meuhana kafé barosa, maté ureuëng lom di Aceh sijuta teuk lé tsunami. Hana peue pajoh. Hana ibi lé ureuëng Aceh. Man bi bu kafé Aceh, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Bi bu ureuëng Aceh kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Pinah manyét ureuëng Aceh pih kafé, tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe ka buet kafé ngon bu tanyoe. 10 goe buet kafé, gét buet kafé. Nyang hanjeuet peugah gét kafé ngon Islam, nyan murtad. Tapi meunyoe buet jih ngon buet tanyoe gét buet jih, nyan gohlom murtad. Meungon bui teungku mantong gét bui ngon tanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kan hai itu pun peue asèe. Asèe kiamat donya mi hai pajoh babi, kan hai itu pun peuen bui nyan di awak nyan. Ka ituri makanan droe. Bui hai pajoh ék itu pun peue asèe, di asèe pajoh babi itu pun peuen bui. Kalon bansa tinoe. Haba insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra aneuk yatim, lara punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, jipeugah that. Inoe meucarông-carông bui ngon geutanyoe mi, 9 boh aneuk dia, 9 boh jeuet keu bui. Nyoe lhèe boh aneuk ram saboh jeuet keu ureueng, man ka urusan tanyoe, urusan gob. Bah meunan keudeh. Nyan keujeuet maté geutanyoe tinggai aneuk nyang dapat memberikan doa kepada geutanyoe. Meunyoe seumayang droeneuh tinggai bak aneuk yue kada, bèk bi breueh, hana peureulèe. Yue kada bak aneuk mantong leubeh sah. Doa ngon aneuk hana hijab, nyang laén bandum teuhijab. Maka nyoe peureulèe pendidikan agama, bantu nyoe, bèk lagèe panyöt kureueng minyeuk. Nyoe duna ureueng kaya meu-WC tan, kiban cara nyoe? Hana sayang, eh? Habéh péng teuka that 10 juta nyan péng habéh tapeugöt. Seulama meungalir ureueng geutong nyang keunan geujak seumayang, seumayang nyan droeneuh meungalir pahala kepada bak Allah Taala. Itulah seudeukah jariah. Nyan kalon igob lagak-lagak dipeugah Kristen nyoe cukôp hayeue-hayeue ka ipeugah bangunan teumpat beribadat. Keubah peugöt mi seumabras mampu. Ijih na gampông seudeukah keudroe, tanyoe inoe ibeudôh gob nyang mita seudeukah bak tanyoe. Teupeugah seudeukah pih hayeue that. 2000 péng meurumpok syeuruga. Geupike syeuruga keu peuleueh peumeuria meudeh di ureueng. Hai 2000 jeuet tamong syeuruga. Nyoe jinoe ureueng mita seudeukah, ya subhanallah, neukalon keudroe macam-macam cara. Neuék moto teugang ngon lomba deungon teumpat. Di Banda Aceh jiéh awak mita seudeukah di Kedah, 30 ribèe seumalam kama. Ureueng kan digoheng. Nyan macam tipe na. Watèe itreun ia mita seudeukah, trok bak lampu mirah lagèe manusia tanpa dosa. Ngon bajèe koko, ngon ija krong, ngon kupiah putéh. Iwa beudeumi Allah lom jipiep sabu-sabu. Teungoh malam hana teungeut, tanyong Teungku Bani ipat, ngon ngalong rab karu. Keubeutulan kamoe hana kama malam nyan. Nyoe kon tapeugah bandum, tapi le manfaat nyang lagèe nyan. Bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyan Sungai Raya, nyan ka jeuet supir droe barokon ya, mé ureueng laén, nyoe ka jeuet keu nyan keu supir, ka até beungoh jak keudeh. Kana sen, Honda kana, dumpu kana, até nama meuseujid, até nama nyoe, nama jih keudroe. Memang diperjualbelikan agama uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe mita kaya ngon agama, mita pangkat ngon agama, mita keududukan ngon agama, peulhah ureueng ngon agama, peugah, peupake ureueng, fitnah ureueng ngon agama cit. Agama mangat ho nyang teumé barang kaho keudroe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn nyoe pat na bangunan. Daripada tajok ho laén, keunoe jok walau 2000, walau 1000. Ka leubeh gét na bak droe, meuseujid droe teuh na, setiap saat membentukan kepada masjid. Tajak bak Jumat siminggu sigoe, tatiek péng 2000 lam celeng, peue salah? Kan makna hanjeuet tabi keu ureueng laén, tapi hana tatuoh manfaat itu siapa. Hôi manfaat péng nyan. Kapasitas teupeu, ho. Na nyang kiban ipeusewa. Jih mita péng keu meuseujid, moto-moto jih, ikoh sewa 300 siuroe, supir jih 100 jeuet 400, makan 100 jeuet 500. Sigoe minggu ijak na péng jih keu 500 siuroe, na péng jih sigoe minggu 3,5 juta. Keu meuseujid gohlom teuh na 600. Oh, tapeugah, ha, bak lôn hanjeuet buka aéb gob kiban kai. Nyang hanjeuet buka aéb lam Islam mi, droeneuh berbuat salah sigoe. Kan berkekalan, tôb, bèk peugah. Sigoe. Neusengaja atau tidak sengaja sigoe, tôb. Tapi meunyoe ka berkekalan kesalahan, hana geuyue tôb lé geuyue peugah. Nyoe tapeugah hanjeuet buka aéb gob. Ibeudôh ureueng ék teuh mak teuboh-boh, lantak aju, keu hanjeuet buka aéb kau pajoh-pajoh. Meunan bahasa jih. Nyan keujeuet mi bèk dipeubangai ureueng Islam. Mudah mantong. Ureueng nyang ka ipeugah hanjeuet meupolitik ureueng Islam. Ipatôh ié lam bungong lé awak kan lé awak laén jeuet. Politik hanjeuet nyoe. Nyoe keumi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet keumbali keupada ceurita bunoe lôn peugah, ureueng Aceh peusaboh droe, saboh gampông beujroh ilèe, peuleumah suri teuladan pada orang laén. Meunyoe na keusalahan barokon nyang hana neupeugah haba, meunyoe hana meu'oh uroe nyoe, neupreh uroe raya. Nyan uroe agam teuh meuadasya uroe raya, pih nyan payah peusudi ladôm, keunapa? Meuadasya lôn lahé batén donya akhirat. Nyan meunyoe hana meukri ureueng payah tadeungoe si nyang lahé peue nyang batén peue. Nyoe lahé na kacok udeueng, nyang batén na roh meurat ateueh ma namiet, nyan pih hanjeuet tapeumah barang keuhôi lé nyan. Sabab lahé batén, hana ipeugah nyang batén. Nyoe tapeuteubiet inong hana peue nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, jadi saling bermaafan ni. Nyan mudah-mudahan jroh mula. Bèk that neupike keu udép nyoe. Rumoh raya neupeugah keu rumoh teuh, até maté hana geupeutamong rumoh nyan u dalam. Nyang sijingkai kawanan tanoh kepada nyang ingat. Nyang keujeuet maka lôn peugah, kon hanjeuet peugah rumoh rayeuk, ingat jeuet hana masalah. Tapi kembali lôn peugah, bunoe bèk lupa kepada Allah. Besar peurumah tidak masalah, banyak pun harta dapat, dan diperbudakkan oleh harta. Sabab maté mi, laén hana teupeugah laén. Nyang keujeuet watèe ka maté geutanyoe meunyoe na aneuk lam donya nyang na ilmu agama. Ayah dan bunda serta gurèe ureueng nyan ban lhèe geupeumulia. Meunyoe na salah meu'ah talakèe, akhirat teuntèe asoe neuraka. Jadi meunyoe hana talakèe meu'ah meunan lagèe nyan. Óh lheueh nyan Allah geupeugah rasul, Allah, rasul dan ureueng syik teuh. Le mengabdi kepada Allah dan Rasul kepada orang tua, kan kepada orang lain. Nyan peureulèe tajaga mi. Sabab meunyoe hana ureueng syik teuh, hana udép tanyoe, hana ayah, hana soe ibu tanyoe, hana gurèe, hana suruh jalan tanyoe. Kan saban mandum nyan? Jadi perlu sama sekali harus tatakdim keu gurèe neubi ijazah, takdim keu nang mah pusaka kaya. Bèk tafitnah seorang guru. Nyan bèk salah. Bandum tabahu-membahu, jaga-menjaga. Mudah-mudahan teuh seulamat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi sabab inoe fitnah teuga that itamong. Al-fitnatu asyaddu minal qatli, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Jadi tabaca doa, baca naudzubillah.